lah Apak ko, wah. Lah panek awak nunggu siko ah, lah buka tampek wisata alun juo tibonyo lai. Tapaso den nyewa ban ko ah, untuak main aia beko. Alah tu, alah tu, alah. Suaro sia lah tu? Alah tu. Alah tu. Alah tu. Kau lah tibo. Iyo, awak. Kau nak mangecek-ngecek udah tadi dah. Iyo, jaleh awak dari tadi siko lai lah tibo. Capek lah, lah langik ari, cubo lah foto prewed dok lai. Ah, paja tu lah nunggu lah situ. Pakai ban kau capek. Malah. Nah, fotografer kecek ka tibo lah. Ndak tahu doh. Lah jam bara ari ko. Dari tadi den telepon ndak ado. Rancak beko ambiak gambar tu. Talah paja tu. Nyo agak sedeng lah setek. Baa mode tu. Elok je lah. Beko buruak foto prewed awak, awak beko ditempel. Tatanggo, tatanggo awak. Jan lah tatanggo, dia di barokan. Ah, sorry, Pak, awak talambek, ah. Kok bisa talambek? Iyo, tadi jalan lonsor, ah. Mau, mau, foto awak lai. Ma kamera? Iko, ah, pakai HP ko, ah. Onde, kok so pakai handphone? Iyo, Apak bayia 20 ribu jo bacacek lo. Eh, lah bacirik lah untuak fotografer ko. Mau lah foto lah. Aduh, antahlah jalaknyo. Satu, dua, tiga, ya, ganti gaya. Satu, dua, tiga. Muko Apak, Pak. Manga tu? Buruak. Oh, kajanyo tu, kajanyo, kajanyo. Ang, mentang-mentang kami bayar 20 ribu, ang cacik-cacik lah kiren. Nah, ni, nah, ni, mandi-mandi capek lah. Alah ko. Lah, lah, lah. Akhirnyo pai mandi juo kan? Iyo. Lah siap foto prewed. Bunda ganti baju situ yo. Di ma? Ganti baju siko. Tu ah, sabaliak oto tu ajo lah. Oh, iyo, jadilah. Iyo. Weh, atu rancak tampeknyo yo. Ni mandi-mandi. Ni ka ma kalian? Hah? Sia tu? Wih. Weh, lari kalian? Ndak, kami ndak lari doh. Kami siko nyo. Asli. Kok siko nyo? Apak ko ngecek-ngecek baa ko, muko ndak nampak ko. Oh iyo, dulu. Ha, ko ah. Ko muko den ko ah. Hah? Jantan apak ko kiro. Iyo, kecek batino lo tadi. Itulah rambuiknyo panjang tagarai ko. Ni ka ma kalian? Kami baranang situ ah. Lo apak sibuk. Jan baranang siko lai. Sungai ko ado penunggunyo. Rancak untuak kalian tu. Jangan didangan jo apak tu. Paja tu ndak ado gilo. Ih, tampek wisata kecek tampek horor siko. Ndak mungkin lo lah kan. Iyo. Malah, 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 mandi lah. Hah, lah ilang lah apak tu. Lah tampek horor siko ndak? Cayo jawab. Tabuak dado tu beko. Ni, ndak ado lagi menunggu situ kan? Ih, selonyo berenang-renang. Kenapa tu baduto je? Iyo. Bingung awak urang zaman kini ko, ado-ado se caritonyo. Ni tingkuluk bunda ndak boleh basah doh. Ndak boleh doh. Cik nampak aurat bunda. Udah nyentuh kaki apa bunda? Ndak ado doh. Serius doh? Bunda ni nyolek-nyolek eh. Tangan bunda di sini. Eh, tangan udah sini juga nya. Tu siapa nyolek tu? Ni ndak ado apo-apo siko ko. Awak ndak pasti jo doh yo. Rayap lu. Itulah naik, awak naik, naik, awak naik. Kalau Apa tu? Ah, tu. Eh, entah, ndak tahu awak doh. Kecek, kecek, apak tadi terima penunggu tadi tu ndak? Hei, iyo, ang penunggu siko. Ang ado ajak ngecek, jadi paja tu makhluk halus. Oi, yo sabana waang ndak penunggu siko? Ini kurang aja. Mano apak tadi tu? Ah, ko nyo ko ah. Pak, iyo kecek apak tu mah. Batua kecek apak, Pak. Ado penguninyo, Pak. Nyo itam-itam, kepalo basunguik kan? Ah. Eh, ndak inyo tu doh, jaleh nyo urang gilo siko tu. Hah? Tatawa. Atau abang langsung ngaran jalan siap. Agak tanya kalau mau ketawa lagi. Dikejut minder aku gini-gini. Alah.